Jadi nih bang, penyebab mati ini gearboxnya ini sudah bocor. Jadi air itu nyiprat kemana-mana. Jadi motor ini kena sampai bakaran. Dan untuk listrik jeglek ini pengerangnya pun sudah bakaran. Penyebabnya ini karet sel ini bocor. Jadi air itu netes. Jadi kalau untuk dinormalkan seperti semula, ini motornya harus ganti, karet selnya harus ganti, gearboxnya ganti, motor penyucinya juga ganti.